Masiki TOMTV ki thora masibu yengberiba mamalyam da viewers pumnamapu aina merina chanuna taram nokchabagal ne kai kumna buchari hojik ekona leriba mafam asi ballot compound gi ekoi gi MSFDS ngasi mafam astani ngasi gi thora masi ngasi pangthokadoriba thora masi ekoi gi Manipur film na miyam gi thogal toropa chahi yangkhai mapung pharapa chahi yangkhai surakpagi 50 years golden jubilee celebration ni mafam asta pangthokadoriba thoram sing ase ekoi miyam punna medeng taminase ozabu taram nokchari oza ngasi gi ekoi gi thoram se masi gi matang da khachek tang haibiu yam nungai phawi masi tawriba amo moto iban matam Manipur gi director oiramba dekwa boss hingdana masai chahi hum marfu tare sore hai mak laktana sida ngasi celebration yauraba man batam thenai bi experience mayam tamaba adi batam dugi batam Manipur gi heroine kumbi se romana man hak thengna man thengna wo mayam do li na ko tahandana hoi tawbus emotion yamoy yam nungai akhoi tawjaba sinpham jigi sintha jigi oina chei yangkai subi palon tawbus se nungai ba amamu phangani hai thajde adugi badi nungai hai tare ko awa ba kaya thena khre nungai ba kaya thena khre mai papa kaya thena khre mai thi ba kaya thena khre aduni hojiki cinema gi wari runda laise ana akhoi puthoki ba cinema se mayam harao ro yengbi gi ba mana matum phangiba yam laire ko akhata na masi siri bau to ge khanbagi wakhalon lai ngasi haiba namisida yumda haningde nasai egdigi lakpuni akhoi sak lambaju khangde ising khawrangbaju khangde pangnungda nungai panungda nungsi yengu mage damada sini aigon phawbo puning wa hairaga yang nuai je sama khata na khangjani bana hanagi leirami ba film jiga hojik gi kitab khena ba kitang haibi adu di yam khene hanagi di akoi ye negative na kapani negative na kapaga process to buda ngasi kapi base tha amu gi matung ne yeng phang hojiki na hojik kapaga hojik yenge dana hojik kape hojik yenge soire amu halle matam dugi na ngasi kape tha ahum matung do yeng phangi soira me phare phajara me phare aduna celluloid ka video ga ni khena bhadi lab ki sarukta post production ki sarukta khena basin natana cinema is the age is this artist tawgada ba director ki tawla bathau samane lab ki saruktu da khena bai wadani cinema samane ko adu celluloid matamda lermi matamda akhoi imagi ning themna Manipur gi awangba yamna wangba thak ki film boina malem ko ne chali ko ari hoji video lae video matam so dum podu phangroi na khali adu so dum tholi ai nong pa Pawan Kumar gi doctor la bisu prithvi dum ko in chatna digital report asu ko adum tawbu ya por se dum leirami aduna koina hona bu kalladi thawai awno honara gadi adum hona zaman phangi haitare yang nuai je edu oza hojik akoi gi laiba anoba artist sing sida hojik oza gi mafam dai haining ba haitare ko lakadori ba aduga leirami ba sing akoi hojiki tholoi ba artist anoba sing se makoi si hoi inborn imana pokpada pithork ba haitare ne ko adum ba kharana purga satpani ai polakpada cha manungda yangkhai ji line thaujalakpa oiragasu lemorbu yangkhai amni tamde yaroi yangkhai ding tamaba line pirbu yangkhai ding pujula chamaduna sarga saladi yam phaneba adum baji ke yaude madu tohni hujidi tambam mai yam leire matamamdadi akhoi matamda tambam leite hangbam leite hone khangba khraduna hete tobani hujidi tambam mai da institute ngala ngaire hangbam ngada ngaire equipment is a post production swadi no in paile kashu wani ngare later film to bodo jiti aduna hoji wali si kari wali discipline isagi sincerity amasu mai pun wakhalo ji sai thoktana pun chang to basi ga ngaire si yauda ba yaude haibdi natte yauksan ba hena mu yausala ga de pani ai wani yang nuai je oza bu thaga chari yam nungai je akhoi gi piabasu saurbasu akhoi gi Manipur film industry haibitare Manipur film industry na
sahi yang khai subna chalakpa khongchat asigi sahi yang khai sujalakpa haiba tareng asi 9 April 2021 asida pangthok liba 50 years Golden Jubilee celebration of Manipuri cinema masi ekhoina thengnajabasi yam nungaijai masi mamangi silver jubilee gumba khoi thengna hodi habedi matamda da khoi yam kana film gi lamda participate to bangam khidabina khoi thengna ja hodi adubu layo phabadagi handak 50 years celebration thengna jabasi yam nungai masi matung da khoi amohna thengna kada thengna odra habegi kanu su khoi thoropa lejade adubu aina yam nungai jaribedi akhoi gi sahi yang khai chupna chatharakpa Manipuri film gi khongchat asida waza khiba share tawbi khiba contribution tawbi khiba film gi mioi kya ahalaman mayambu honor tawbiba adi respect utpiba adi makhoibu ikai khunu utpiba se masimu nungai ba letre yam nungai jai aduga ai gi side tagi di as a film actor oina in hajaning bada Manipur film asi hena sakhon hanaba hena miyamna pamnaba film industry ama ohenanaba adigi India da natana to international gi oiba film industry singnasu mio singnasu sakhangina na ba akoi punna honami na ba mathau tai Manipuri film na akoi 50 years golden jubilee lakbasta akoi icha thengza ba haibtare yamna nungai phauje ado matung da su akoi khra sangna akoi ju film gi lam sida khra kuina leiba ngamna bhona jage haibo wafam do thamjage nungaizai makata na khangjaningba hojik leiriba Manipur film siga aduga hanna leirami sigi khetnaba katang haibiyo hojik leiriba Manipur film haidi hojik ti akhoi gi chakholakpe matungna digital format ki film oina unare ko mayamna ama adugi mamang dadi akhoi gi cellular film haitare akhoina ai sama ki di cellular film si yam kana thengna jawdi film ama khaktam thengna jawi adu matam dugi leramba film gi machatuga hojik laiba film gi machasiga yamna khenaba ure aduga loinana chakholakpa gi matungna technology hena chakholakpa adugi matungina khoigi film nambagi adagi film gi hadi nungaiba technology mayama khoina ubu phange araiba aruba ko aduna matam duga hujikadi yam khenaba leire habesa si khatani khangjariba. My name is Shivendra Singh Dungarpur. I am a filmmaker and the director of Film Heritage Foundation, which is based in Mumbai, and we are here because we're going to be collaborating with the Manipur Film Development Corporation in building its archive, in preservation of their films, and probably having a museum of their own. So it is a close collaboration between the Film Heritage Foundation and the Manipur Film Development Corporation. But apart from that, I have made 3 big feature films. 2012, my film Celluloid Man won the National Award. Then I made another film called Immortals, which was screened in Busan. And the third film is a Czech film, which is the longest film ever to be censored in India. It's called Checkmate in Search of Ijimedza. And I've shot over 1,000 ad films. I've directed over 1,000 ad films under the banner of Dungarpur Films. So can you please enlighten the importance of film preservation? Well, we never had preservation before, and Manipur had a very, you've had a very strong film culture. With the northeast, Assam and Manipur are two places which are constantly making films, and but very little to talk about preservation. So I think one of the key things which I said today in the function was that unless we preserve, the future generation will not know its history. Why do we preserve anything? Because we want to know the history, we want to know how it sort of evolved, and we want to be an inspiration to the younger generation. So the importance of preservation is like preserving art. Film has to be looked upon as an art form. And unless we understand that film is an art form, we will not be able to move ahead. So unless we know where we came from, we will not know where to go. So that is why it's important to preserve. And during that preservations, is there any loopholes? Well, funding is a big loophole. When you decide to preserve, you need a correct space with humidity and air condition control.
But one of the key things is the will of the people, because films in India have been looked upon as an entertainment and not as an art form. And the second is you require a lot of funding. So if the Chief Minister today promised me when I was sitting next to him that he is going to support this initiative, I think then we'll be able to solve. Unless you have the government backing you, private producers backing you, and you have funds, it's sometimes difficult to preserve. So how do you find Manipuri films? Well, I grew up on, when I was studying at the Film and Television Institute of Pune, I was fortunate to see the films of Aribam Sham Sharma. Also Dev Kumar Bose, who was here, who shot the first Manipuri film in 1972. But I think if I have to really talk about Manipuri cinema, it has to be Aribam Sham Sharma. His films like Ishanu and several of his documentaries, his films. And I had the great fortune to spend time today morning at 9 in the morning where I met him. And I think for the contemporary filmmakers who are so many especially after the digital boom, Manipuri cinema with Aribam Sham Sharma and Habam, Pawan Kumar Habam, had reached an international level. And that's what they need to do, is to get inspired. And that's why it's necessary to preserve. If you preserve Aribam Sham Sharma, more generations can get inspired and preserve that. So for me, the future of Manipuri cinema lies in making interesting films, younger generation coming up, drawing people back to cinema hall. Because for me, film means cinema hall, doesn't mean OTT. So I think there's a great opportunity. And 50 years, Manipuri cinema has sort of, evolved. And it's come a long way from 72 to 2021. But it's a great future ahead. Thank you very much. Yeah. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯁꯤꯃꯥꯒꯤ 50 ꯁꯨꯕ ꯒꯣꯜꯗꯟ ꯖꯨꯕ꯭ꯂꯤ ꯁꯦꯂꯦꯕ꯭ꯔꯦꯁꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ. ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯁꯤꯅꯦꯃꯥꯁꯤ 9 April 1972ꯗ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯤꯂꯝ ꯐꯣꯔꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯤꯂꯝ ꯀꯝꯃ꯭ꯌꯨꯅꯤꯇꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯧꯅꯔꯒ ꯂꯩꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ 9 Aprilꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯆꯍꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤꯁꯨ ꯄꯥꯂꯟ ꯇꯧꯏ. ꯑꯗꯨꯒ 1972ꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ 2022ꯗ ꯆꯍꯤ 50 ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯗꯣꯏꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ MSFDSꯀꯤ executive board meetingꯗ CMꯅ honorable CMꯅ chair ꯇꯧꯕ meeting ꯑꯃꯗ chahi chupna akhoi kanose sigi milestone Manipuri cinema gi oba milestone se observe tawsedana chahi amagi program design ama draw up tawe aduga maruiba pandam de sigi chahi amagi palan sida Manipur se film making gi lamda center ma ohen se hedana aduga khoina tawnariba Manipur cinema gi standard aduga magi stage of evolution se next level da pukat si haidana thamaga Golden Jubilee celebration adaina plan tawani sigi celebration gi features the screening of Manipuri cinema, comparative studies of Manipuri cinema against vis-a-vis world cinema, aduga introspection, retrospection, district level film festivals, and then film sensitization program, and they give film quiz, mobile film making competition, launching of the first international Imphal International Film Festival. Sigi festivals is the world cinema tonari ba myam si koina entry koraga Manipur da lakhalaga daina international festival sinbegi supandam lady aduga koigi cinematic heritage Manipur gi cinematic heritage se yamna nunang ba position amada lay koigi heritage mang ba ya mang gi bagi pungphum da lay sigi se koina preserve tawnaba koigi heritage se preserve tawnaba save tawnaba koigi film archive ama hangdoga koigi koigi laiba heritage se save tawba preserve tawba restoration tawba digitization tawba adugi khongjangsu koigi training program asu sigi celebration na se yauri no this key issues saying is what are the technology used, how we can progress the voice of Northeast cinema habigi Kanan about cine talks, Numit Kudingi cine talks lady, workshop lady, Aduga Dina first phase when Adina Tawe, Aduga
face by face koi chahi chupna tawdoi na face by face koi gi film Manipur gi masak naiba aduga history gi marker oiba film mayam ama koi na face by face koi gi Manipur gi tawhiba celluloid tagi VHS ki era dagi dagi e-cinema gi digital gi cinema gi makhal mayam se koi na khangalaga adaina face by face utkani aduga plus one of the most important feature of this Golden Jubilee celebration is honoring our pioneers, people who have contributed, made tremendous contribution to the growth of cinema. Aduna koina koigi ahlaman mayam se masak nai ahlaman aduga cinema gi thak se wangkhatnaba honaba da thaudang kanba thaudang lowiramba mayam se koina face by face makoi mayam se honor tawbagi adega homage pibagi thoram si yauri ujado akoigi Manipur da di artist sing se akoigi government ki side tagi hana di government ki side tagi phajana yingchen bigad hedi pigada ba facilities mayam ama adu sing do pibi da badagi awaba kayama di mayok ne adu ngasi akoigi celebration asi da chief minister gi artist sing gi tengbang haina akoigi adugi manung chana artist kayama category khaidoga akoigi award natranga facility tawbirame ba sigi matang da di kai habini Kogisi Honorable Chief Minister gi visionary role ni habetai kagina mamang da laitri siguma scheme se aduga Chief Minister na ngasai function du habiri meduni kogi artist se aphawa artist ti yamde adubu art ki lamda khongdaraga magi punsi kathoga phawdragasu makoi se artist ni aduga mogi contribution tremendous oi aduga moi se koina honor tawba daka tai tingbang piba daka tai haidana koigi yamna aphaba innovative yamna human oiba scheme ama Manipur Chief Minister's artist ki tingbang haina ama develop tawbi aduga sigi scheme sigi makhada various financial aid aduga tingbang makhan mayam lei pension ki tingbang adu production ki tingbang aduga festival pangkatpagi tengbang adaina mayam leikre adaina sigi ngasigi numitsida Golden Jubilee gi hogdokpa numitsida CM na beneficiaries of CM80 gi beneficiaries da koina yentokpa hokriduni aduna this government really cares for artists and I like to thank our honorable Chief Minister to who made the Golden Jubilee celebration success by distributing this CM80 beneficiary scheme. Ja khoina som yengjarap matam da like Manipur gi oina di matam gi Manipur koi ngasi su dum screening tawjari ko khoi jung hang yengjarure ado yeng matam da uja khoi gi presentation da bu oiro mangi story line da bu oiro aduga hojik cinema puthokna ra iba mayam se khatang khena ba amadi dum uzaiba khoina hana gisna hen yamna skill oibagi type ta dum khara makai digitalize oi da tarasu matam duda ado masigi difference storyline da bu oiro natraga khoi gi presentation da bu oiro acting gi skill sing da bu oiro khara di hana gisiga compare to jab da di aigi mot da di ja khoi gi hana gisna hena skillful oibra haina khaleba masigi matang da di kai habin khoi gi Manipur gi Manipuri cinema gi history se celluloid era adagi VHS era haina khaidue adu celluloid HD pesa yam tangba production tawbada yamna section da yadaba adu yamna discipline laina kapta yadaba adu rehearsal gase tara rak tawba first adagi adu kan du tawnai se hojiki by the second course se adaina leibanina yamna rehearsal yam tawraga yam section na kape take se khogi hadi NG take haidana not good take adugi ratio se 1:3 gumboi haidi sin namada camera se roll to se action namagi low se take ahum khaktang da maximum take ahum gumada tawnai ne aduga sometime most of the time one take the okay oiba ngakta ni moina koina tanarami se celluloid ki khogi master filmmakers mayam sina aduna am section le wari ibada wari khanbada aduga cinema production da ana hujiki video lakpadagi aduga digitization lakpadagi hujiki film making se kar hongdare
ꯍꯣꯡꯗꯔꯕꯅꯤꯅ ꯆꯨꯝꯅꯒꯤ ꯀꯦꯃꯦꯔꯥꯁꯤꯅ ꯀꯥꯞꯄꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯇꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯇꯤꯡꯉꯝꯃꯤꯗꯨꯒ ꯄꯩꯁꯥ ꯇꯤꯡꯗꯕꯅꯤ ꯃꯤꯁꯦ ꯈꯔ ꯀꯣꯝꯊꯣꯛꯅꯕ ꯑꯗꯩ ꯇꯦꯛꯀꯁꯦ ꯑꯗꯩ ꯑꯦꯛꯇꯤꯡꯒꯁꯦ ꯈꯔ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯗꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯧꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯕ ꯁꯤꯅꯦꯃꯥꯗ ꯑꯐꯕ ꯐꯤꯂꯝ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯟꯅꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯒꯤ ꯈꯦꯠꯅꯕꯗꯣ ꯍꯪꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯕꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯍꯦꯟꯕ in terms of story selection execution aduga production aduna hojik khenei na habirido adugi oibani adubu hojik yengabra yengdabra khangde hojik anoba cinema hojik digital cinema tholaise sigi sidasu yamna phajaba cinema su tholi ꯍꯣꯏ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯤꯖꯤꯇꯦꯂꯥꯏꯁ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯦꯚ꯭ꯔꯤꯊꯤꯡꯁꯦ ꯐ꯭ꯂꯤꯀꯔ ꯑꯣꯐ ꯁꯦꯀꯦꯟꯁꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯇꯦꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯔꯤꯇꯦꯛꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯅꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯕꯅꯤꯅ ꯏꯖꯤꯅꯦꯁꯇꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯤꯖꯤꯇꯦꯜ ꯑꯦꯔꯥꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯔ ꯐ꯭ꯂꯦꯛꯁꯤꯕꯤꯂꯤꯇꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯖꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯥꯖꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯖꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯤꯜꯝꯒꯨꯝꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯐꯤꯜꯝꯒꯤ ꯁꯤꯟ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯣꯠ ꯑꯣꯐ ꯁꯤꯟꯃꯛꯇꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯔꯣꯏꯒꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯁꯨ ꯗ꯭ꯔꯦꯁꯀꯨꯝꯕꯗ ꯀꯣꯁꯇ꯭ꯌꯨꯝꯒꯨꯝꯕꯗ ꯂꯦꯡꯒ꯭ꯋꯦꯖꯀꯨꯝꯕꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯒꯤ ꯁꯥꯏꯠꯇꯒꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯄꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯋꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯁꯝꯇꯥꯏꯝꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯖꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯊꯤꯡꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯤꯡꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯁꯤꯆꯨꯋꯦꯁꯟ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯔꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯗꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯕꯤꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯨꯝꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯥꯏꯝꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯏꯝꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯄꯔꯁꯅꯦꯜꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯖꯤꯁꯅꯦꯜ ꯁ꯭ꯇꯦꯖ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯦꯗꯤꯁꯅꯦꯜ ꯑꯦꯟ ꯃꯣꯗꯔꯅꯥꯏꯖ ꯑꯗꯒꯤ ꯋꯦꯁꯇꯔꯅꯥꯏꯖꯀꯤ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯖꯤꯁꯅꯦꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯝ ꯏꯚꯣꯜꯚꯤꯡ ꯁ꯭ꯇꯦꯖ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯣꯁꯥꯏꯇꯤꯁꯤ ꯂꯩꯌꯦꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯤꯜꯝ ꯃꯦꯀꯤꯡꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯥꯔꯠ ꯏꯟꯇꯦꯂꯦꯛꯆꯨꯋꯦꯜ ꯑꯥꯔꯠ ꯐꯣꯔꯝ ꯑꯃꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯤꯅꯤꯡꯐꯨꯜ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯋꯔꯐꯨꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯦꯇꯤꯇ꯭ꯌꯨꯠ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯟꯁꯦꯠ ꯋꯥꯔꯜ ꯚ꯭ꯌꯨ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯆꯦꯟꯖ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯐꯤꯜꯝꯁꯦ ꯐꯣꯔꯃꯦꯜ ꯑꯦꯖꯨꯀꯦꯁꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯝꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨꯗꯤ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯐꯤꯜꯝ ꯑꯦꯟ ꯇꯦꯂꯤꯚꯤꯖꯟ ꯏꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯌꯨꯠ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯤꯡꯈꯠꯈ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯐꯨꯜꯂꯤ ꯑꯣꯄꯔꯦꯠ ꯐꯪꯁꯅꯦꯜꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯑꯅꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯨꯅ ꯊꯥꯖꯩ ꯒꯣꯜꯗꯟ ꯖꯨꯕ꯭ꯂꯤꯒꯤ ꯁꯦꯂꯦꯕ꯭ꯔꯦꯁꯟꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯣꯔꯃꯦꯜ ꯑꯦꯖꯨꯀꯦꯁꯟ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯄꯕ꯭ꯂꯤꯛꯁꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯇꯦꯂꯦꯟꯠꯁꯦ ꯍ꯭ꯌꯨꯃꯟ ꯔꯤꯁꯣꯔꯁꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ it's a very resourceful and very high human resource talent we have in Manipur. So yam haigalle haitana artistic expression art ki performance ki jagoi gi isai gi kaino se taktana dum pokpada hairaga yawi kaina su hainai dana ana khoije isana polakpada adum khoigi mi se adum hai ado hairaga su aina haijening ide sigi matang sida formal education adigi khoina film gi language film gi grammar short lowada the camera angle da mayam phongdui ado sigi mayam si khangaga tawrakpa cinema aduna yamna responsible artistic expression oigani aduga khoigi hujiki society ki transitional oiba adugi formal film education leitaba phangdaba film gi lam khongdaninga su leitaba nina kamai tawge da yamna powerful oibnina khoigi society se yamna change tawba lakba aduga yamna phattaba rom du puba yaba kano manina medium amnina si kitang control tawsu aidi phabrain khali kaino da we have to be a responsible storytellers because film is a very powerful medium it can change and break a society so I think some kind of control that we have film forum gi site gi control leidana khoigi loan khoigi dress costume ethos myam gi control ma mechanism ma thammi se khoigi given the fact that we don't have formal film studies film education gi keno khudong jawdu leitamnina thambase pharwain khale
सुमाइना फिल्म की अखोगी इंडस्ट्री से अखोगी हेना अखोगी खुमांग चौक्षनबा हेना चौखटनिनबा अखोई होटनमिनबा हाइसिना अखोई सुमाइना अखोई मैम चंग होटनमिनसी ओइन हाइजनिंगी लोइनाना ngasiगी film award की program sida best singer oina award phangbirakpasida kai kai wafam thangbiningi kana kana da credit se piningi मसीगी अवार्ड से फंगम मतमदा अखोगी ख्वाई हामदा अखोगी इबाई ओगोक्तम अखोगी फिल्म सिगी पांदम अमा हाई फिल्म नि मसीगी कनोगी डायरेक्शन पिबिरिबा इबाई ओगोक्तम अदुगा अखोगी प्रोड्यूसर अखोगी के सरोजा अदुगा अखोगी म्यूजिक से सेंबिरिबा अखोगी दातोनी हेबम लिरिक्स सिबिरिबा अखोई अमुंग अदुगा मखोई मैम अदुगा लोइना मसीगी इसाई नुसिबिदा ताबिरिबा अमसुंग सपोर्ट तौबिरिबा मैमदा अदुगा अखोगी फाइमरोइना अखोगी मपु हाइतारे ईश्वर माबुसु अखोगी मखोइदा थागबा फोंदोक्सरी अमसुंग मोइदा क्रेडिट पिसनिंगी हाइतारे yam nungaijare yamna matam sangna su lawjar gi da kendi ado manipur gi cinema sina chahi yang kai changsilak pasiga mari leinana haugiba yam liraba matam da isai gi myam marak gi mateng khatang mayam gi damak ta khodol tamiram aigi isai je nataba ko akogi kanogi legidraba abung harina sakpinamba mingoin panjarab haitare adugi मागी सही को नुजाकनागी चेंगलौनो पाइम पुकनिंग नुंगोले सिंगेल कनागी लैनमनो थमुयगी खोइदारे नुजाकनागी चेंगलौनो पाइम पुकनिंग नुंगोले जुबो हम मक्तदा थागत फोंदोक चरी मणिपुरी सिनेमा ना चाही यांखै खंखंग होदना अखोइ जु एकदा थाजा दे को समाइना चाही यांखै गा सुरंगनी से अदो समाइना इथा थाजना चाही यांखै सुरे काइना समाइना सेलिब्रेशन अमा तोरक पसिदा करी करी पाउदम थंबिनिंगी थमोइदना कै कै फाउबिरिबा दु खितंग थंबि होय चाही यांखै काइसे याम थिन अखोइ पोक्तुगै ममांगी वारिने बको सेंगना हाइरबदा अखोइगी हाना लैरमिबा लायोइग्रबा सीनियर आर्टिस्ट अदगी सिगी फील्ड सिदा film circle sida hai tara ne film fraternity sida leiramba hanagi artist oiro any kinds of crew members mayam sina sumaini yokhat piram dana ngasi manpur film na sigi level yorok pase khangde yam hainingai tan akhoi na ngasi sumaina mayam mangda lepong ngamjari su moi mayam mi mapan dagi ne aduna hanna leiramba layokraba or hoji hoji lairiba artist senior artist mayam bu sigi fibam sida yohon biram bagi damukta hainingai leitana igi side ti thagat chaba phongdok chari thank you aduga makha tabla chaningi se manipuri film gi hana gi mawong matau aduga hojik leram basida kai kai chebiju hoina hana gi film su mayam adum yengbiramani khale hojik lerak basida na kyam ahong bala iba hena batung na kai kai hong haningi ba kai kai haidi kai ahong ba purak haningi ba haibai matang da su kitang haibi होय मतम की मतुंग दि इल्ले को हाना लैरमिबा मैम सिसु हाइदि अदुम माई की जगह अमद लोइनमक फजबा ngakतने होजिक लैरिसु हान लैरिसु आइगी मोतदि अमतने हेना दे हाइ तारे अदुबु ट्रेंडिंग मतम की मतुंग इना आइदि इक्विपमेंट्स तबु ओइरो अदगी चेंजिंग खराबुदि लाकपगी टाइप ता खल्ले अदुबु खंगदे हानगी सिसु यामना फजबा मन आइना साइजु हाइजगिबदो हानगी से लैरमद्रगदि होजिक लैरिबा फिबम सिगसु लैरमोयबा अदुना चेंजिंग बुदि ट्रेंडिंग ट्रेंड होजिकी मतम की चटनाबी आइदि कय हाइनि हानना खंगदे कमाइना एक्सप्रेस तौदोइनो होय होय अमना सु हेंदे अमना सु वाते ओ मतम गिने अदुगा सी मतुंगदा हेन इंप्रूव ओइनबा को अदुदि अखोइ फिल्म फ्रेटर्निटी दे लैरिबा मयाम सिना थवाइ हचांग याउना हेन कन्न होना तारगदि सिदगी हेन अखोइ नेशनल लेवल इंटरनेशनल लेवल यौबा याबगी चांगदा कन्न होनरगदि को चेंजिंग मयाम सोइदना लाकनी ना थासे थागचरी मखाताना चेबिजु ना चेबिजु हजि दम मणिपुरी सिनेमा सिदा क्वीन नोइना दम लैरेना हाइबा यारे अदो मखाताबा इखाताबदा होगलइबा चंगकिबा मणिपुरी फिल्म बो पामजना चंगबिरक्लिबा सिंगसे सिदादि कै कै वाफम थमिनिंगी कै कै पाउजेल ना चिंगबा पिबिनिंगे सु
ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯧꯔꯤꯕ ꯑꯃꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯣꯏ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯑꯥꯔꯇꯤꯁ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯖꯦꯅꯦꯔꯦꯁꯟ ꯃꯊꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯊꯪ ꯖꯦꯅꯦꯔꯦꯁꯟꯁꯤꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯐꯤल्म ꯁꯤꯗꯥꯟꯒꯨꯝꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯐꯤल्म ꯃꯨꯠꯍꯟꯒꯨꯝꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯁꯛ ꯇꯥꯛꯏꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯐꯤल्म ꯏꯟꯗꯁꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯃꯨꯠꯇꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯐꯕ ꯂꯦꯚꯦꯜꯗ ꯄꯨꯈꯠꯅꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯕꯦꯕꯥꯔ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯪꯖꯜꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯗ ꯐꯖꯅ ꯆꯨꯝꯅ ꯆꯪꯕꯤꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯐꯤल्mꯕꯨ ꯑꯆꯧꯕ ꯂꯦꯚꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯈꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯌꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯕꯣꯕꯤꯗ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯁꯤꯅꯦꯃꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯆꯍꯤ ꯂꯤꯁꯥꯡꯁꯤꯠꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯆꯍꯤ 50 ꯁꯨꯖꯜꯂꯛꯄ ꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯥꯎꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯀꯣ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯀꯥꯟꯗ ꯆꯍꯤ 50 ꯁꯨꯔꯛꯄ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯁꯤꯅꯦꯃꯥꯅ ꯀꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯍꯤ 50ꯒꯤ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯜꯂꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯖꯔꯅꯤꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯟꯅꯗꯤ ꯐꯤल्मꯁꯤ ꯌꯥꯎꯖꯔꯛꯏꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯥꯅ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 8-9ꯗꯒꯤ ꯐꯤल्मꯁꯤ ꯃꯈꯟꯒꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯥꯔꯠ ꯐꯤल्मꯗ ꯌꯦꯡꯗꯅ ꯑꯗꯒꯤ ꯐꯤल्मꯁꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯇꯝꯃꯛꯇꯅ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯒꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯐꯤल्म ꯅꯝꯕ ꯌꯥꯎꯖꯔꯛꯇꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯁꯨ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇꯅ ꯑꯗꯩ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯊꯔꯛꯇꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯈꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯖꯔꯅꯤꯁꯦ ꯍꯣꯜ ꯖꯔꯅꯤꯁꯦ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯅꯤꯡꯉꯤ ꯆꯍꯤ 50 ꯁꯨꯔꯛꯏꯁꯦꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯉꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯆꯍꯤ 10 ꯃꯨꯛꯇꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ 35 ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯪꯉꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒꯁꯨ ꯈꯪꯉꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯔꯒꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯖꯔꯅꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯋꯥꯖꯔꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯒꯤ ꯐꯤल्मꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯆꯦꯟ ꯆꯣꯡꯖꯔꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯠꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯁꯦꯟꯊꯣꯛ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯖꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯤल्मꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯍꯣꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯣꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛꯅꯤꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯌꯥꯎꯅ ꯊꯕꯛ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯑꯒ ꯇꯧꯔꯝꯕꯒꯤ ꯀꯜꯆꯔ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯀꯣ ꯑꯗꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯔꯛꯏꯕ ꯇꯥꯏꯃꯤꯡꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅೋ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯤꯅ ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯦꯁꯟ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤꯅ ꯍꯤꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯒꯗꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯔ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯁꯤꯅ ꯍꯤꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯝꯃꯛꯇ꯭ꯔꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯥꯔꯇꯤꯁꯁꯤꯡ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯇꯦꯛꯅꯤꯁꯤꯌꯥꯟ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯃꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯣꯏ ꯏꯚꯟ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯗ꯭ꯌꯨꯁꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯏ ꯄ꯭ꯔꯣꯗ꯭ꯌꯨꯁꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯌꯣꯜꯂ ꯐꯤल्म ꯅꯝꯅꯔꯝꯃꯤꯅꯦꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯅꯝꯅꯔꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯁꯤꯅꯦꯃꯥ ꯖꯔꯅꯤꯁꯦ ꯅꯨꯡꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯅꯤ ꯗꯤꯁ ꯏꯁ ꯗ ꯔꯤꯐ꯭ꯂꯦꯛꯁꯟ ꯀꯣ ꯑꯣꯐ ꯄꯤꯄꯜꯁ ꯗꯦꯗꯤꯀꯦꯁꯟ that what we have come to golden jubilee gi period thok lai se kathok bagi symbol am oga loina laineba adabu from now onwards ko ai tung tarak toi sidi ai gi wakhanda isa gi nungai jadaba phumangna ba mayam loina na ngasi haining se kaino hamatam da tung dadi manipur gi cinema sina aikoi manipur khatang da yamna pikpa market sin nataba market chi kamai taroga expand taroga aikoi gi पृथ्वी की हाइतारे को पृथ्वी की मैम ने खनबे को मादी पृथ्वी अदु तो वे आयना अदुबु आइगी एक्सपीरियंस खरद को आइगी एक्सपेरिमेंट नत्रगा एक्सपीरियंस खरदा खरा बिग ओइना ड्रीम तोरगदि को फंगी काइन खलाय मरम दैगी लाइक की बेस्ट बुक ऑन मणिपुरी इंडियन सिनेमा दगा फंगी से मैम कना थाजर ओइदो मार्क तनेबा अदुबु खोदि ए मसी फंगबि याइना हाइन अंक होलगा तोर कांदा दु फंगिने को मैम हाइदोक तंगाइ फंगिना हाइदोक पदो रामाइ तोगना अखोइना थिजनबदा मणिपुर की सिनेमा सी पृथ्वी की हुजिंगासी ओटीटी नत होंगइबा प्लेटफॉर्म मैम सिदा अखोइ सोइदन मकी अखोइ की फिरा फंगनी अखोइ की कमर्शियली ओइरो आर्ट ओइरो नत्रका फेस्टिवल थ्रू द मणिपुर की सिनेमा ना सोइदन की सेंथोक अचौबा पुसलकनी मरम दि सिददि अखोइ लपा 10 से पी ताले हाबि आइको अखोइ कनो सिंगसिदा अरो सोमददि अचौ सेंफम तानदोइनेबा अदुना पैसा अचौबा सेंफम तानबा याबा मैम लैरिबा अखोइ की मार्केट से सोइदन की अखोइ कैप्चर तौनबो होननी होसु होनगिनी हाबसे मसि थमजगे अदुगा मसिगी चांस लौरगा अदुदि स्टेप अम लानसन लसि हाइने फुंदोक्सन थागतचरी हौगलक्लिबा आर्टिस्ट मैम पुनिंग थौगतपीबा वही मैम ओजाना ताकपीबगीदमक्ता ओजारोमदा मुलाकचगे ngasiगी थौरमसिगा चाही 50 सुजलकपगी थौरमसिगा मरी लेना वाफम खजिक्तंग थम्बियो ओजागी अखोइगी 50 इयर मणिपुर सिनेमा हाइसी याम नुंगाइजे सही 50 सुरकपसे मसी 1972 दगी अखोइगी सिनेमा जे पोखरे मणिपुरदा अदुगा अखोइ आइगोंदगी दि माना चाही अमनि हाली पोकपसे अदुबो खेनबदि नते अदु 50 इयर्स मणिपुर सिनेमा फंगपजिदा अखोइना इपा इपु जिंगना थंबिरंबा पथांग पुथांग नाइना थंबिरंबा
dagi akhoi je ngasi thokjarakpani cinema Manipur da cinema se pomdragadi akhoi tholoi makoina thambirambagi damakta ipai pu singbu aina hanna ikokno na khurumjari amadi ngasi makoina thambiramaduna 50 years cinema je akhoi na chaungna Manipur state film society Manipur government na sillaga pangthokpa ngamibani masigi damakta ai yamna nungai jai young filmmaker am oina haina sumaina thamjage थागचरी ओजा मखादाब ओजादा लाक्सगे ओजा हंदकी नेशनल अवार्ड ओजागी फिल्म आईगी कोनाना अखोइना नेशनल अवार्ड फंगे हाइना अखोइ उजारे टेलीविजन दा कैदा खबर दा कैदा थेंगनाजरे मसीगी आईगी कोना हाइरिबा फिल्म सिगी मतांगदा अवार्ड अदुगा फिल्म सिना कमाइना तौरगा अवार्ड फंगरखिबा फिल्म सि नंबरदगिना सिगी जर्नी अवा नुंगाई सिजु खितंग थंबियु फिल्म से हौबदगिरी अखोइना अदुम खल्लिको मरमदी अखोइगी हॉल दा कैदा कापतना मयामनागा करक्रिक इनरगा येंगनी हाबा अदुमाइना खल्लगा नमजबा फिल्म दि नसदेको अदुबु अखोइगी थाजजबा मसी अखोइ यामना अवाबनिको अवाबनि दि करिगनो हाय मतमदा अखोइदि मयाम येंगनबा फिल्म नि हाय नमग्रगदि अखोइ फरेको नत्रगना मसी पूरा आर्ट आयोबिनि हायगसु फरेको अदु अखोइसिना मो अखोइना थाजजबा हाई तारे मणिपुर की फिल्म ना करम मखल की फिल्म दा नम कांदा अखोइसे कनो तोब या पानबे यागदगे काइन खल्लगा अखोइना पूरा रियलिस्टिक की जॉनर्स दको रियलिस्टिकली नमनो होनजबनेबा रियलिस्टिक नमनो होनबा सी स्ट्रगल अमनेबा मरमदे अखोइदी ड्रामा से हैनमनिना औना कितंगा ड्रामा गा एहेनबा मेलो नि खंगदे अदगेदी हेंजन महम से याव यारो तोनेबा एक्टिंग नि खंगदे प्रॉपर्टी नि खंगदे कैमरा एंगल नि खंगदे एडिटिंग नि खंगदे मचू नि खंगदे एनीथिंग अखोइगी खुशीम याव यारोदबगी मोंग नमनबसे कोई प्लान तौजरीनेबको मधु ताबा तादबसिनेबो कोइनो वाजरीसे अदुबु केनोना इसे याव यावदे अदु तोवे इमोशनल ओइदे काइना अदुगी एंगल दा येंगबो कांगमुनदी अमु हाइनरोइदोइनेबको अदुसु खंजैको अदुबु लाइफ खबदगी नेशनल लेवल दा नत्रगा इंटरनेशनल लेवल सु कोइ फिल्म खरा उठखरेको से और माइना एप्रिसिएशन तोबा ngamba हाई तारे कांबू लेतना को नेशनल वाकली फंगजरे अदु पैनोरमा सु संजेको पैनोरमा से इंडिया की ख्वाइदगी फबा फिल्म कुन्निको अदुगा मोइगी मेन स्ट्रीम की अनी यमगा तरोगा कुनि थोइने खंगलसिको अदु मरतगा इंडिया की फिल्म कुंदा लौजबा काइसे खोइगी अखोइना तौबे एटीएम दुगा यम नुंगाइजे सुन कइनो तमदि अखोइदी अदुम क्वालिटी दसु बजेट दसु अखोइदी लोइनमक केनो तौजरैनेबको एडजस्ट तौजरैनेबको अदुना नुंगाइजबमदि फावी अदुगा लोइनना अखोइदो यावबिरिबा काथोकपिरिबा आर्टिस्ट टेक्नीशियन एडिटर लोइनमक से मखोइगी थौजालदगिनी मरुइना प्रोड्यूसर की अंगकपा नोय पैसा मांग द केन खलुनु फजना अदुम नोय अपाम नमसी हाइगोतो अदुगी दमक्ता अखोइना सु नाम थागचे प्रोड्यूसर बुसु चरोजा ओजा अमुक लाक्चगे ओजा हाना ngasi फावबदा चाही यांखै रोम लाकपसदा ओजा होय अदुम हौबदगी हौदोकपदगी यावरा अबगुमबदे ओजा होय ओजा सु अदुना ngasai चाही यांखै हौरकपदगी ना हौजिक फावबदा चेंजेस है क्या मुक्ति यामना चेंजेस से उबा फंगबीगे सी मतंग खितंग हाइबियो याम चेंज याम थी ओइगरे हाइबदी अहामद सेलेलो सिदा मु ब्लैक एंड व्हाइट अना लेरमे ब्लैक एंड इरा सिदी मु कलर की मु लाए कलर की इरा लाए अदुगी कलर की इरा की मनुंग सिदा VHS ना वीडियो होम सिस्टम न लाए और दगी मसी मतुंग दगी डिजिटल वीडियो न लाए डिजिटल वीडियो दगी डिजिटल सिनेमा ना अमम लाए सुमाइना मतंग इराजी होंग लाए याम थीना चेंज ओयर लाए मतंग दजु मुएन अमु होंगकनी हाबिगी आशा लै मसीनी संगधर इजे 50 years मणिपुर की सिनेमा की खोंगचत असिदा मणिपुर अखोइगी टेक्निकल की मचस यामना नुसिबिदना मयामना एप्रिशिएट तौबिदना नेशनल अवार्ड अमा फंगे थमोइदा करी फाउबी सिगी जर्नी की मतंग दा अवा नुंगाइ सु खितंग हाइबियो अगी कोना हाइब फिल्म से अना ममांगई मतमदई मंगजरप मंगलांदो मधु हंदक से मंगफाउनरे आई हाइजनिंगी मरमदी अखोइना इपा इपु हक्तक्तगी अखोइगी सगोल हाइब सासे मसे अखोइ उदौ मार्जिंगना ओलकपनेदना दो नुंसीना तौरगा अखोइना हौजिकसिदा सगोल सिगी कानबसे थौसाबिरक्तबा असगुम्बा मयाम से निंसिंगोरगा आई उदौ मार्जिंगदा खुरुमजरगा इबुधौ आई मसीगी सगोनसिगी मतंगदा सिनेमा अमत्तदी नमजगेदना आई इनाउ बॉबी अमदी माइपाक सनागा अखोइ अहुम से तानरगा मसीगी फिल्म से नमजगिबनी अदुबो इबुधौनसु थौजान बिरे अदुना अखोइ हुजि नेशनल अवार्ड सु फंगजरे अदुना मसीगी सगोन गिसे अवार्ड से फंगकपदगी मणिपुर दा सगोनबु निंथीना लुना ततौबिदबसे खजिक्तंगदी कानगदरा हाइबो वखलोन से फंगजबदे आइसे अदुकी मतिक नुंगाइजरे
Thagachari Linbo Aham Magda Thagachari Aigi Kona Hari Basida best style actor best style actor in a Tarapasida Kai Wapam Tamningi. I see the I was our man the Hona Viva was our in a tow have to talk Peter the winner tow have the Tauza the Gipang money and Hajani. Best child actor Tani guys in film do Kumba Horpada can give a labor command in film Kumba Horpada Ibu Haide see films I Kumaga City Pazanga money kind of color Kungi Ranang film Kumam died a Kai Paugi. I films in Amnidi Kandebo. Kumba Jay came to Wakanda singer later. Duga Sumana best actor Fangi have Wakal de Kansaludava. Aduga Pang with a Yam Tazarude. A quite ban higher whenever. Nang Sumana best actor Fangi. I am not very poky. Thank you, Thagachari. Che Manipuri film na ngasi sum jangsalak pasida khangaudan chahi yangkhai changsilak le ko chahi yangkhai sujalak le sigi celebration golden jubilee celebration sida kai sigi matang da kai wafam thambini Kaisu thoidokba thanmingai leite hena khumang jausan ba Manipur cinema bu Manipur ge praja mayam na nushibiduna ngasigi chahi yankhai suna changkhilak pangamine aduna matam pumbada akoi gi support artist sing support to ba pamjai Manipur mayam da gi bikhani jari. And thank you Thagachari ngasi chichena female actor gi award su phangbire award phangbasida kari film da phangiba aduga sigi award phangapasida na kana da credit pibiningi ba sigi award phangbe matang gi si matang da Aigi film je Bangladeshi Sanatam Phada Best Supporting Actress ta jabane aduga aigi sigi award che sigi credit che aigi film gi line da takpirak pa aigi Oza Singh aduga khoi Bangladesh ki Sanatam Phagi crew member sing aduga aigi apokpi ima da pijaning. Thank you Thagachari ado chiche hoji Manipuri cinema se yam kanna prithibhi gi mafam kaya da sum mafam mayam ama kandana sum khomang chausilak le haitare ko sigi matang sida hoji leiri ba phibam sidagi hena mai pakna bagi damakta kari tauragadi kari karamba thodang thabak lokhalagadi hena chakhotkani haina kari wafam thami Manipur cinema se sakhot an gai taragadi akhoi gi aina sa haizakibado koi mayam gi support change ado mayam gi support leiragadi akoi gi Manipur cinema je adum chakhot kani aduga tungkoina su ado mayam da uba khusinaba phangani aina thamjani. Thank you Thagachari che ngasi Manipuri cinema na chahi yangkhai surak pasida kari wafam thambiningi Manipur cinema na spana awan ba khakra pororaga sakut pegi pongthang sangai se yam thawani adugo yamna hoi sonthari ba jaga yam leiri yamna koina develop to honing ba sen hamatam da khogi shooting to phom jaga agedi indoor shooting to phom jaga yamna koina mafum cha da ba singdo adugi every part game cinema number hidi yam am department yam change ba adu every department do all round development oraga yamna Kung some chocolate from time, Tologa, India level, Kangde, and so Wargi level, Tak, Yaptown, Wakaring Power. Aduna yamna honamina ba machangi ba aduga ngasi best script writer gi award su phangbire si kari film da phangi bano aduga sigi journey kamaina film sigi matang da su kitang haibi. Oh, I best original screenplay gi phangjabani ase pandam amada ko film da phangbani adugi film sigi journey si koigi producer oiba madam Saroja ma nengon da contact toroga simai wari ma simai tawba angang gi oiba wari human attachment emotional how da ba mayam da khara message pibia ba dum wari like a dry na ngapodda aina sub madam spend try to ke wari umba ai ngunda leibo wari singdo da madam na pam ma khanbira gain hana aina wari si wari si rijabne monda mana sam pam na wari do hairaga simaina process hawraga sinma si ngasi award phungbagi stage yore sume script writer ta sing hamda script ain khanjaba script writer se amna walle kana the script writer se yami masing competition hengalkani competition helem kai script phajaba thorokani aduna idi han lerami script writer
सिंगसु अदगी हौरइबा स्क्रिप्ट राइटर सिंगसु मै मै आइडिया द पुथोंनरगा यामना मीन्स हेल्दी कंपटीशन तौरगा स्क्रिप्ट फजबा हाइजि सिनेमा फजबा हाइसिदि स्क्रिप्ट फजरगा स्टोरी फजरगा कंदो तौ पोनी फिल्म हाइसिदि अखोइगी स्टोरी दुनेबा मीन्स स्टोरी दो येंग ब्लाक पनेबा तसेंग हाइ मतम दु राइटर न फरि मंखै स्क्रिप्ट न फरि मंखै फिल्म सु फगनी अदुना हेल्दी कंपटीशन अम राइटर द पुरगा राइटर मसिंग याम थोरगदी एन हाइदो हजकी यामना मसिंग यामे मखै कंपटीशन यामे मखै स्क्रिप्ट फजबा थोरकनी ngasi manipuri cinema na sum changsalakna chahi yankai sujalakpasida kari kari paudam thambi Manipuri cinema na chahi yankai subagi mapok kumon koi golden jubilee pangthoe simangna koi ahan gaina manglam chada thambiramba ahan gaina thabiramba kairak to si pawbo senajara aga ngasi pawbo mai pakna senajari haibagi koi thajabado moda thamjage ngasi khutta su trophy am pabirigo ado khoi ngasai award distribution dadi yang hautre dana phangbiri se kai award aina ngasi receive tawjaiba award se tragum lalak suba Manipur Film Festival sida best actor gi mana aina kumjakhiba ichadi manini harba film dogi aduda best actor gi mana khusina birakpane ichadi manini hariba film sigi journey aduga sigi award se phangapagi kanada credit pibining ba sigi awanu ngai film sinam gi bagi awadu ngai do matem tang ichadi manini se yamna nungai ba journey ma khakne writer da binoranjan oinam gi script ta aduga dagit yumnam direction piba ms film production gi 2000 sujal kumar ga mama la kumari anina produce to bi bane aduga co actor dagi horaga journey se aduki matik nungai gi yamna nungai ba aduga ai oina su ani suba film haja batare ai gi life ki oina ani suba film ne ado loinaba awaba natragana nungai ba ani se punna chamina gi yam nungai aduga tasena harkandi award khosina birak pasda hariba ichadi manini film se khosina birak pase hona jagiba natragana aina pijagiba effort kharado ersu jury members in ubidana adumaina pibire aduga sigi credit ti agi oza guru aduga agi yumgi mama baba aina Manipur film gi lover side tare cine viewers mayam da punamak ta credit pizage last oina ina hangjaring base chahi yankhai chupna chahi yankhai sujala e Manipuri film se Manipuri cinema na popi hri se ado 1970s and 1980s ki marak tegi khwai tegi isana pamba Manipuri cinema am tang habi Isano se yam pame pabung chamgi Isano cinema se yam favorite aduga matam Manipur na chengba adum exactly date do akoina kitang kano torga so hariba pioneer ba cinema hai tare ko akogi archive ta dumba Manipuri cinema haibada hariba film sing sida hana mamang thar ga ba cinema hatane tamjaningai dagi horaga matam da kano facilities fazana laitring ida nami ba style aduna chengba do fidam ningai oiba adugumba film ngatane aduna hariba cinema sing se loinamak phasai hai jabata chebal abo ham makta da thagachari thank you so much che handak Manipuri cinema na chahi yankai sujalakpasida chahi yankai surakpagi golden jubilee celebration siga mari lainana paudam khitang thambi Manipuri cinema na sahi yankai surakpase yamna nungai ningai ne haibadi ngasi ekhoina ai art ki line sida changba hokjarak tangai ri adusu sigi platform sida aina kitang do su khong net pham mati amatang wer basu fangjari base ai gi mamangi senior ai gi oja guru mayam singduna ngasi gi phida se kalambagi damakta ai khoi su ngasi gi platform sida khongpham masiram tang wer basu net pangamjari bane aduna ngasi gi sayang khai surakpagi smaina sinbi ribe program masi yam nungai je si haijage thagachari khota su trophy ma paibiri best film best actor female actor gi award oibidoi ko si kari film da tabirakpano aduduga sigi film sigi awanungai gi matang da su award si phangakbada kari awanungai thengna birakpa adu hoi haijage aigi phangibe awards ti safu haiba films da phangjabani aduga film sigi matang da hairagadi shooting si film si kitang character sengon da kitang challenging oi aduga character si engon da pibi riba character si amna phaje engon da challenging oi bagi engon da amna nungai ba mikum basu oi ki ek tok jaba matam da aduga awa nungai gi matang sidi adum wanungai nai tare character si kitang challenging oi bani na shooting engon da sigi scene sida ina am nungai jani ek tok jakhiba matim khak yaw ai gi character si light ungira aduga psychiatrics na arira kaino khangdaba character am khakta thambi ba ko script writers na ani sigi marak sida ai se ek se somda su henjan ba da ani se henjan da marak sida tu na sana hona ba da samna wa ba sin moi ki aduga aina ahan ba ngau ba horok pagi sigi short matek se namna hona ba matam da yamna isada nungsu nungai ki ba yamna wa ba su oi ki ba mi ko mane wa krishna kai ki na ba matam da ai se phamung daga thori na ga pul laga thambagi adugi so se nam lor matung da ai se
इसास लोई थिंदोकदना लेंग यादेबको नमिनिने पेन किलर चारगा शूटिंग लेपगा दमाय पोथागी वानुंग हाइनि सिमतिक सेम नुंगाय नाइजगे थागतचरी चे मा अदुगा अरोइबा ओइना Manipuri film की line दा चंगजरक्लिबा अनौबा artist सिंग की मफम दा करी करी wish पिबिनिंग करी advice करी करी पाउचेल पिबिनिंग होय आई सासु अदुम नौरिको अदु मखा ताना आई मखा की बेस हाई तारे को मोइना सब फिल्म की लाइन सिदा आर्ट की मरुइना फिल्म हाई रोगे आर्ट की लाइन सिदा पामना संग तारगदी पामजरगदी को होना मथौ याम ताय अदुगा ओजा गुरु मसे खंगबा थक्सी खासी तंग मसे खंगबा मथौ ताय नाइजगे मक्तदा ओजाबु थागत फोंदोकचरी थैंक यू ओजा मणिपुरी सिनेमा ना चाही यांखै सुजलकपसिदा करी करी वाफम थंबिनी करी पाउदम पिबिनी Manipuri cinema na chahi yankai sujalakpasida ai ju haju hujik se as a actor moina ju work tawjere adu tungi horokliba aidi film bu pamjaba singjina hena phaba film puthokdana aidi khoi iramdam je hena saktak pangamba dugumba film oina puthokpa ngambo isinu na dum han thamjage ओजा होइना थाइना नहा ओइरिङै दगिना होजि फाउगी सिदा मणिपुरी सिनेमा से अदोकि मति अहोंबदि लाखरे अदो करी करी चेंजेस ओबी सिमतांग changes se aina celluloid tege hojarapada celluloid ki matamna nambaduga hojik khoi digital format da namba se sigade yam khena badi yam leire haidi khoi celluloid ki matamda di already khoi script se already khoi script se ma chimpha pudragdi yadaba haidi loima aduga graph nungjo khoi di haidi short ma take ma lobada paisa je soiragadi 4000 mangi na khoi matamdu da khoi director sim moina takpi bada nai mang doini na khoi artist yam section na tawe kitang dialogue phani graph na kamai cha pa hanjing da han director da kai da khangai sing moi da tanaraga kamai tawda ge na kamai taw section hole hojik digital matang bisina lai habidina taba sina khara dum retake taw ya bai chances so khara leibani na ado dana khara lai ado orga hojik sing sound khoi sport to sound lobse sigi dum same celluloid lo ba main section der di ya di lau ngai kan du da khoi gi di background do same idea sport la hok doini na dubbing taw roi dam ni na adugi di mong dialogue pharga acting do section taw ba maina hojik cheng hojik ti film number jing je aina thingna jaba khara da dum phajana section na me hai tare phajana dum maina number in thingna ado makata bada ojan ngasi award ama phangbire aina phangjari se khoi gi special jury award ओजान स्पेशल जुरी अवार्ड फंगिसे करी फिल्म दनो अदुगा अवार्ड फंगपति सिगी मतंग दसु कितंग वाफम खरा थमी aina phang iba film se ichadi manini haiba film du dani ado award chi phang base aidi aina tawjari ba khara do aidi yengbiri ba mayam adi judges man pen bi dana man pi represent sig damakte ai thagat chari en phang thagat chari ojabu aroi poina ojada aroi poina hogalakliba naha satra hogalakliba artist sing da kari kari wafam thambini hogalakliba artist sing da aina maroin thamning base akogi discipline khangna chatpa aduga akhang ai sing da yam tanabase aidi akoina hojik ti sidi koi art film any ba koi tambas di loiba nai dabni na akhang ba sing da hang base si lepi da ba aduga koi film nama matam da koi thaksi khasi nai na chatpa je sim tanga I am tawning ai gi mo tiona sa haini ngai leita na amuka na thagat thank you TOMTV bu ai gi interviews maina khudong sa ba bibi gi damak ta su TOMTV bu amuka na thagat chari ojabu ham makta da thagat pofong thagat chari ओजा मणिपुरी सिनेमा ना सुम सुम चंगसलक्तना ngasi chahi yankhai sujalakle chahi yankhai sujalakpasida ojana kai kai wafam thambiningi kai kai paujel pibini paujel aibu film mi social media ni adagi culture ni laibak tu da laibak sida chanari ba mayam do uthokpani adna film ji yari ge ai khoi gi culture ji mangdana bhona ba si one of you have a filmmaker sing dai gi appeal tawjeri oja ngasi best supporting male actor oina award su phangbire sigi matang dadi kai kai thambini kari film da award se phangbi ban aina best supporting actor phangjari se chafu oiba film de dani kano khoi gi sakhi film ina kano tawba puthokpa company producer kanguni adu ai nungai ai gi ai phangpa award se production team adagi ai loina jaba co-actor adagi crew members sing da ai credit pijari oja losilakpada senior artist amoina makhataraba icha inau artist sing da kari kari wafam thambini artist hai sidi kari acting di thamoi sengba dedication
adagi kathokpa adagi matam naiba adagi thiba kanba adagi nolokpa mayam asima yaudragadi aina pamuk tamuk pudunadi yaro duna sidi thamoi sengba kathokpa adagi hangba kanba ahansing kamai chatli ahansingda tawgalon ବ୍ୟବहार khangba adagi thiba paba atai leibak singna kari chatnari aduga maruoina aikoi lamgi chatnaron se yari gai masi thadok taba haisi aige makhataba adagi collection da aina masima ai yam kanna thamjani ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯤꯛ ꯆꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯊꯝꯕꯤꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯑꯣꯖꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ TOMTV bu jo amu ana ai thagachen ꯗꯥꯒꯂꯤꯞꯄꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ TOMTV busu ayaki makaidagi yamna nungaiba harauba haitare aigi wakhaldi yamna nungai aduga pungningsu nungsi haitare ko maramdi akhoigi mamang thaktagi ngasigi film ji hanjing na hudokpiramdagi ngasi akhoibusu masigi pamiba artigi line sida akhoigi ju thabak tawba phangje haitare ko aduna ngasagi ngasi hanjing bu uroga khoida mayamna respect tawba nungsiba masi urakan akhoidasu yamna nungai jaba akhoisu नोमदी मियोब हाइबसी अखोइसु सखिदोइनि नत्रा म अखोइसि अदुना अखोइसु मतम अमदा अखोइसु सुमाने मयामना सखन बा मिसक अमो ओइ हाइबसु अखोना तोंगाना यामना सिगी फील सिदा अखोना याम वाना होना जखिबदो अदु मसिगी महि अमदी कोनदी हुजिक खंगबी द्रगसु कोना हाइंग अखोइबु तुंगी अखोगी आर्ट के लंबी दा पामाइबा अखोगी यंग जेनरेशन सिंग अखोइबसु रेस्पेक्ट तौबिरकने हाइबदो अदु अइना खंजरगा यामना नुंगाय अदुगा नुंसु नुंसिदे अहनजिंगदिना अखोइ हुजिकी मतम सिबोगदा अखोइना पामिबसि यौबो ngamdribaneba ngasagi equipment kai any keno ma hiram khudi mak ko ado matam dugi ahansing dudadi akhogi layoi khraba akhogi ipaipu mayam dunadi mohoi du kayam moisu wana struggle tawrong godobdo adugi khallaga yam nungsi hai tare aduga yamna su thamoida moi leiram bagi akhoi ngasi hingine habe khoi chawthokpa masu pu hai tare थागतचरी फैशन डिजाइनर अमा ओइना मखाताबा इखाताबा इनाव आर्टिस्ट डिजाइनर सिंगदा कई कई वाफम थंबिनिंगी aina hajaning badi akhogi artist bu oron any fashion makeup akhogi sumna film gi line da lei basing je akhogi manipur film ji da ayamana sacrifice haitare ko ahamba da duga thabak to matam da achoba macha khaidaba maram de kaino hai matam da akhoina tawriba thabak sidi sisu aisi chawre haiba yadeba any my gi department tongan tongale any leiriba artist ogera any cameraman oi taru sunga sagi leiriba film colleague ta leiriba mayam se masida nga sagi ama toiba minusi chana le haningba aduga kaino abda matam masida amane heli haninga leiteba phaure hariba mayam junga sagi cameraman yaudragadi masa gi off way da loina ma kaino neba aduna nga sagi aigi phajare haiba aina tawriba design mayam su artist amane setpi ra kanda promote tawre kana mayam na khangbiri baneba aduna makeup man oi so magi khud haiba duga artist sing su makhoi gi hairiba talent do nga sagi director ama natraga cameraman kapi ba mayam dana mayam da प्रजाद उल्लब तौरकांदा मोगी फजब मोगी अहिबदु मियाम लोई खंगबि बनेबा अदुना ngसागी अखोगी लेरि मरसिदा माना मचानी माना अचौबने हाइबगी कैनोदि कैम लेते अदुना ngसागी ट्रोली दगी ना हौरगना स्पोर्ट बॉय दगी हौरगा लास्ट डायरेक्टर वगैरह आर्टिस्ट लोइना मक चप माने हाइजनिंग मरम दे कैनो है मतम दा अखोइदा मोइदा अचौबा मचा हाइबगी करिमा मखा थाबा उसितबा अदुम कैम लेनदे अदुबु लेसु लेहनिंग दे मरम दे कैनो दा अखोइ फैमिली एमनेबा फैमिली एम दा अखोइ ngसागी लोइना मक समना हाइबदा अखो अमा वाटप मतम दा आई फाउरे हाइबैसे आई वातोरि बनेबा अदुना ngसाइ अखोइ अपुनबगी मसे थौनाने हाइतारे को मसे आई हाइजनिंग यामना मरिक चुंबा वफमने दागलिमना थंबेरिसे दागलिपो अमुक हन थागत फोंदोकचरी TOMTV busu aina yamna thagat pa phongdok chari ai tare thank you
ngasi gi thoram akhoi gi Manipur film gi chahi yankhai surakpagi golden jubilee gi thoram ngasi kari kamdo bi bagi habadu akhoi gi comment sung sojana habira o ngasi gi onati thoram asida akhona mayang yam homda lan thokchabasi matang asilo shinjagi